Karjalan Rahvahanliitto valmistautuu vuoronmukaiseen vuosikokoukseen. Tapahtuman kynnyksellä kutsuimme studioomme liiton puheenjohtaja Aleksandr Jeremejevin keskustelemaan viime vuonna tehdystä työstä ja suunnitelmista. Ainos kerähmö löis johtokundu da paginnan vidä piettää selvityksen liittolazile, saneltaa, midä on ruottu. Mitbo oldii liiton suurimmat ruovot? Nämä kolme vuottu oldii jygied vubbed meijän Karjalan rahvahal da kogo mailmasgi. Meidy ylen äijäl rajoitti ruadalois da elajas tämä korona. Meile oli nämien vuozien aigaa pietty kolme projektua, suurdu projektua, kuduod autettas kannattua karjalan kieldy, kulttuuruo, kuduod autettas rahvahal ozuttua da opastua, kui ruoduo nämis jygielöis ajuis. Nu, myö jo sanelimmö nämis projektuis. Enzimäine projektu oli tämän, ku sanottah venäläikset TOSat, eigö, itsehalličus, paikoin, alueellinen itsehalličus. Nu, opastimmö rahvahal, sanelimmö, kui vois kirjuttua nämii projektoi, ku suohah diengu. Niinkö tiijähmö, joka kohtah pidu olla diengu, da diengu pidu ollagi suuri, ku mitä vois luodie rahvahan hyväkse. A rahvat eletäh kylis, pienis kyläzis, kuzbo hie suohah diengu. Sit myö kävelimmö, ajelimmö kylimmö, kuni sai vie ajella, kuni oli semmoine mahtu, mii rahvahii kerätä. I pagizimmö, kui kirjuttua nämii projektoi, annoimmö tieduo, kunne hyö voidas käändyö omien projektoin kel. I myö nämis projektois kiinnitimmö enämbän huomiou, ku rahvas käännyttäs oman kielen da kulttuuran puolen. I toine projektu oli meile suuri projektu, luadittu Karjalan rahvahan hora Omapaja, hä täytti 30 vuottu. I 75 vuottu täytyi, konzu loppii tämä suuri ižämuallinen voinnu. I myö tahtoimmö sanella rahvahal horas i kiittiä meijän rahvasta, kuduod voititti täs suures voinnas, piimmö semmozii kontsertoi, rahvas, hora ajeli тоже Karjaluo miete, kuni sai ajella, oldii erähis kohtis, Anukses oldii, Kotkajärves oldii. I hora kirjutti diskoi Karjalan pajuloin kel, štob ku rahvas, tiijähmö, hä on pienis kylis da eigi suurembis kylis semmozii pajujoukuloi. Ku hyö maltettas pajattua da tiettäs, mittömät pajut ollah karjalan kielel, autettas rahvahal jatkuo omuo tädä kulttuururuoduo. I nämih diengoih vie saimmö vähäzen uvvistua ruuttii, pajuniekkoin ruuttii. Semmostu. Oli kirjutettu diskoi, otpritkoi nämil voitonpäivähniškoi. Vot. I oli pietty suuri kontsertu. I kolmas projektu oli luadittu, kuduon nimi oli venäjänkielinen nimi «Карелия в фокусе». Sidä projektua oli luodinu da kirjuttanu Uljana Tikkanen, i kuvajannu oli Igor Istratjev. Hyö luaditti moizii kuvii, kuduod kerrotah karjalazis kylis. Nygöi meile on täs tämän vuvven alus vie yksi projektu, kuduon nimi olemmö «Opastummo yhtes». Yhtevyimmö vepsäläizin kel i ruviimmö opastamah karjalan kielä. Sie on 10 urokkua. Livvin murdehel, Vienan murdehel, libo varzinais-Karjalan murdehel i vepsän murdehel sie on, vepsän kielel. I myö tahtommö sie vie sit projektas suohah semmozen luettelon, kus ollah pandu tieduo, midä kirjalližuuttu on painettu, midä vois lugie nämil kielil. I kai nämä kolme vuottu vaigied oldii vubbed, tiettäväine, no myö opimmö da luimmö nämii da piimmö nämii karjalan kielen kurssiloi. Nygöi ollah menos nämä projektat, kui sanotah venäjänkielekse «Дворовый этикет». Se projektu vedäy sidä Olga Husu. Se on tarkoitettu sil, ku opastua rahvastu, sanella rahvahal ihan perintölizes Karjalan ruutis, kui enne ommeltii niilöi ruuttii, kui piettii silmäl tarkah, kui pidä tarkah niilöi ruuttii ommella, kui tarkah niilöi ruuttii pidä piäl. Vot. Andrei Anisimov, «Hienoja tansseja». Mittömät čomat tanssit ollah. Rahvas тоже, i kogo iän hä rahvas tanssitti kaikkii tanssiloi. Karjalan Rahvahanliitto on pidänyh suurdu projektuo da on pidämäs iellehgi. Kuzbo oletto suonnu raha-abu nämih kaikkih ruoduloih? No, myö yhtyimmö Karjalan tazavallan piämiehen grantoi. I meile lykistyi, myö voitimmö niilis grantois i saimmö diengo nämih projektoi. Nygöi kiännymme uvvesa johtokundaahku dai ruodoi tännessä, kedäbo sid oli, äijygo hengie, da tulougo midä muutostu teijän johtokundah, Karjalan rahvahan liiton halličukseh? Meidusi on seidže hengei. Seidže hengei johtokunnas: Valentina Mironova, Svetlana Kondratjeva, Natalja Leontjeva, sid on Sergei Minvaliev, Olga Dubitskaja i minä. I nygöi rubiemmo pidämäh uuttu valličustu. No, mie tiettävän ehdotammo omii rahvahii sinne johtokundah, no tahtosimmo, žob sinne tuldasgi nuoret rahvas, kudol ollah omat nägemykset, kudot tahtotah ehdottua omii mielii. Olad olluh 3 vuottu paginnan vedäjänny, jietgo vai lähted? Nu, minä vedäjänny lähten, no enhä minä lähte loittuakse, minä olen täs, mie voin siel autan jälleegi. Konzubo, mih aigah da kus pietäh Karjalan rahvahan liiton vuozikerähmy? No, jälgimäisen tämän johtokunnan istutton aigah mie päätimmö pidäh tämänen valličus- da ruodoloin sanelukerähmön 26. päivy kevätkuudu, časun aigua päiviä, Seroi Titovan uličal 3, periodikas. Meile jongoi oli semmoine kogemus, semmoine, pidäh internetan kautti nämi kerähmölöi rahvahan kel. No, tiettävänä ei kaikin voija yhtyä internetan kautti. No, sie kus internet ruodou, mie annammo meijän adresin i opimmo kerätä rahvastu toizil päigi, toizis rajonois päi, toizis kohtis päi. Kerähmöh voija tulla, enzimäikse pidäh tulla kaikil liittolaizil, se on meijän liitto. Se on meijän tänäpäiväinen dai tuli huomisen päivän elaigu. I tiettävän mie kučummo kaikkii, ken tahtou da kel on sydämes karjalan kielen da kul'tuuran kivu, ken tahtou kannattua karjalan kielen kul'tuura. I tämän kerähmön aigua voibi liittyä Karjalan rahvahan liittoh. Tervehtulgo kaikin, hyvät rahvas. Спасибо.